hais rau koj kwv hais tias txhob muab txoj kev ua ntsuag, txoj kev txom nyem, txoj kev tsis txawj ntawv coj los ua rau yus txoj kev tu siab na. Muab qhov ntawd coj los ua rau yus txoj kev nquag, txoj kev mob siab, txoj kev xav ua lub neej kom zoo los yav tom ntej, es thiaj li pab tau peb kawm tau lub neej yog los ntawm cov ntsuag thiab cov txom nyem xwb os. Es lawv thiaj li muaj dab neeg qhia tau rau peb mus ua neej zoo, qhia tau rau peb mus ua neej txim txiaj, ua tau rau peb mus ua neej paub tab xwb. Kuv yuav qhov me me rau koj ua kwv os. Nws muaj ob niam txiv nkawd tau tuag lawm ces tshuav ib tug tub thiab ib tug ntxhais ua ntsuag. Tus muam hlob ces tus muam mus yuav txiv lawm, tshuav tus nus. Tus nus txom txom nyem, nws thiaj tias cia kuv mus xyuas kuv tus dab laug. Thaum nws mus txog pem dab laug, nws rov qab los tsev, dab laug hais rau tias, dab laug hais tias koj muab ib tug qaib tiv tua ib qho thiab tiv ib qho mov rau tub, nws rov qab mus tsev na. Tus tub hais tias, dab laug, kuv tsis yuav koj tus qaib ntim su na. Yog koj hlub kuv tiag ces koj muab ob lub qe rau kuv xwb, kuv mus txog tsev kuv mam li nthees ob lub qe ntawd kuv noj nram tsev es tsis ua li cas. Thaum nws mus txog nram tsev, nws nqa ob lub qe nws mus thov ib tug poj Hmoob, tus poj qaib puag. Thaum ob tug me nyuam qaib ntawd raug, nws coj los tu hlob, nws mam coj mus muag, nws yuav ib tug me nyuam npua me me coj los tu. Thaum nws tu tau tus npua ntawd hlob, nws mam coj mus muag, nws mam mus yuav tau ib tug me nyuam nyuj me me coj los tu. Thaum tus me nyuam nyuj ntawd hlob lawm, nws muab muag tau, nws mam li mus yuav poj niam, nws mam hu dab laug rov qab tuaj nrog nws ua tshoob. Dab laug tuaj txog, dab laug tias, ua cas hnub no koj thiaj muaj ib lub neej? Nws mam piav nws zaj dab neeg ntawd rau dab laug. Es hnub no Hmoob ua tshoob ua kos, Hmoob thiaj pheej hais tias, ua tsaug na, es mas muab plaub qaib qis cuag lub koj los kom mus ciaj plaub npua, ho plaub npua los kom mus ciaj plaub nyuj, es plaub nyuj los kom mus tsheej neeg. Es nim no tej zaj tshoob txiv xaiv thiab txoj kev ua tsaug ntawd thiaj tseem nyob qhov no. Es no yog ib tug me nyuam ntsuag no, nws zaj dab neeg tab sis nws muaj lub hom phiaj, nws muaj txoj kev zoo, ces peb zoo yam li luag tej os. Es lo lus no txhawb rau koj ua kwv xwb os na.